Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas anugerah besar yang Allah berikan kepada kita berupa kesempatan mengerjakan ibadah puasa di bulan yang penuh dengan keberkatan ini, bulan Ramadan. Sesungguhnya banyak keutamaan dari ibadah puasa yang kita kerjakan ini. Di antara keutamaan besar yang kita dapat kecapi melalui ibadah puasa kita ini ialah puasa merupakan cara yang paling kuat, yang paling kukuh untuk membantu seseorang hamba memerangi hawa nafsunya serta menekan nafsu syahwatnya, sekaligus sebagai cara untuk mensucikan jiwanya. Rasulullah SAW seperti mana di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim bersabda, "As-siyamu junnah, fa iza kana ahadukum sha'iman fala yarkus wala yajhal wa in imru'un qatalahu aw syatamahu faqul inni sha'im." Puasa merupakan benteng, maka apabila seseorang kamu berpuasa, maka janganlah dia berkata dengan perkataan-perkataan yang keji, dan janganlah dia bersikap bodoh. Dan sekiranya seseorang ingin memeranginya dan mencacinya, maka katakanlah kepada orang itu, sesungguhnya aku berpuasa sebanyak 2 kali. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, puasa sememangnya merupakan perisai bagi seorang muslim dalam mengekang nafsunya. Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim bersabda, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati' fa 'alaihi bis-shaum, fa inna lahu wija'." Wahai sekalian para pemuda, sesiapa di antara kamu yang mampu untuk berkahwin, maka berkahwinlah. Sesungguhnya berkahwin itu akan lebih menundukkan pandangan dan akan lebih menjaga kehormatan. Dan sesiapa yang tidak mampu untuk berkahwin, maka hendaklah dia berpuasa. Sesungguhnya puasa itu adalah benteng baginya. Dalam hadis ini Rasulullah SAW memerintahkan bagi orang yang kuat syahwatnya, yang kuat nafsunya, akan tetapi dia belum mampu untuk berkahwin, maka hendaklah dia berpuasa. Kerana puasa itu dapat menjadi pemutus syahwatnya. Puasa dapat menahan anggota badan sehingga dapat dikawal, dan dapat menenangkan seluruh anggota badan serta seluruh kekuatan yang buruk sehingga dapat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sememangnya hawa nafsu sering membawa pemiliknya kepada kesesatan, sering mengajak pemiliknya untuk melakukan penyimpangan dan kebinasaan. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim ada menyebut beberapa ayat tentang celaan orang-orang yang mengikut hawa nafsunya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, afa anta takunu 'alaihi wakil?" Tidakkah engkau melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya? Adakah engkau dapat menjaganya dari kesesatannya itu? Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW juga pernah bersabda
Di dalam sebuah hadis daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang dihasankan oleh Syekh Albani rahimahullah, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasun muhlikatun wa salasun munjiyatun, fa amma salasun muhlikatun syukhun muta'un wa hawan muttaba'un wa ijabul mar'i bi nafsi, wa salasun munjiyatun khasyatullahi fis sirri wal alaniyah, wal qasdu fil faqri wal ghina, wal adlu fil ghadabi wal ridha." Tiga perkara yang membinasakan dan tiga perkara yang menyelamatkan manusia. Adapun tiga perkara yang membinasakan manusia ialah sikap bakhil yang ditaati, mengikut hawa nafsu, dan bangga atas diri sendiri. Manakala tiga perkara yang menyelamatkan seseorang hamba ialah takut kepada Allah dikala bersendirian dan bersama dengan orang, bersederhana dalam kesusahan dan kesenangan, dan bersikap adil dalam keadaan marah dan redha. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang nafsu yang dicela ini seperti mana yang terdapat di dalam Al-Quran, yaitu nafsu ammarah, nafsu yang selalu mengajak pemiliknya untuk berbuat dosa, melakukan perkara-perkara yang haram, dan mendorong pemiliknya untuk melakukan perbuatan-perbuatan hina. Dalam surah Yusuf ayat 53, Allah berfirman, "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim." Dan tidaklah aku terlepas daripada melakukan kesalahan. Sesungguhnya nafsu yang selalu mengajak untuk melakukan perkara yang buruk, kecuali nafsu yang dirahmati Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk mengekang, untuk mengalahkan hawa nafsu yang mengajak manusia kepada kelalaian, kesesatan, penyimpangan dan kebinasaan, maka hendaklah kita senantiasa mengikut dan melaksanakan petunjuk Al-Quran dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innama kana qaulul mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulih liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun." Sesungguhnya ucapan orang-orang yang beriman apabila mereka diseru kepada Allah dan Rasulnya untuk berhukum di kalangan mereka, maka mereka mengatakan, "Kami mendengar dan kami mentaati," dan mereka itulah orang-orang yang mendapat kejayaan. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita mendidik jiwa-jiwa kita menjadi jiwa yang mutmainnah, jiwa yang tenang kerana iman, kerana amal saleh dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub." Orang-orang yang beriman dan hati-hati mereka menjadi tenteram dengan mengingati Allah. Ketahuilah, dengan mengingati Allah, hati-hati menjadi tenang. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.